Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Pintori Ham ma ahu, ale Naibata, patorsa Ham ma parkarangku marimbang bangsa na so daulat. Paluah Ham ma ahu humbani halak panipu pakon pargeduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan paridop ni uhur anjaha parpintor, tarima kasih ma Bamu, ai ipaluah janah ipatorsa Ham do hanami humbani hangkahon ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia ma mangajari hanami, laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu, mangkopkop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami. Ai Ham tumang do haporusannami, ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul kuria. Ganup ari do in, ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu, Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon 2, ganup ari do in. Ganup ari do in, ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham arta na arga, poltik hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Borangin na dear, ronsi sadokahni, panondang na rihat, bani ganup na golap i. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bani pardalanankin, pitah Ham dassain, na mambotoh ijin, aha na huparluhon Tuhan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bani pardalanankin. Pitah Ham dassain, na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, poltik hu jolomi, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Borangin na dear, ronsi sadokahni, panondang na rihat, bani ganup na golap i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami. Ulang marnaibata na legan, tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon palangaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dousanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaron pakon dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hataNi jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Mandoding hita bani doding Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon 2, Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hataNi jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Malas do uhurta in use, alo usih humbani dousa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh Ham bai Jesus, akuhon ma pambahenanmu na so tama. Sai sasaponni dousamu in, ibahen darohNi in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Roh Ham bai Jesus, akuhon ma pambahenanmu na so tama. Sai sasaponni dousamu in, ibahen darohNi in. Malas do uhurta in use, alo usih humbani dousa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na marnaparngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Paima mandoding hita, tangar hita ma lobei galangan pujian. Na parlobei ai ma humbani balita. Dob konsi ai na paduahon humbani pemuda, na patoluhon holi humbani seksi inang hurianta. Paima itangar hita tingting sonai ge tonggo pangapition, mandoding hita bani doding Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon 2. Pitah Ham, Tuhan. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, humbani ganup paruntolon na i tanoh on, bani haganup pardalanan, pitah Ham panjaga na gogoh. Ondos ma Tuhan, anayon nuan, setor sasadokah goluh on. Tonduy Na Pansing, bere Ham bannami on. Sai useihon Ham bai uhurnami sesintong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Tonduy Na Pansing, bere Ham bannami on, sai useihon Ham bai uhurnami sesintong, ase dong pargogoh marlawan kuasa ni dunia na baja. Ondos ma Tuhan, anayon nuan, setor sasadokah goluh on. Shalom. Horas ma hubanta haganup. Selamat datang dan selamat markebaktian ma hubanta haganup. Tarlobih humbani nasiam na on ope ongga markebaktian i GKPS Padang Bulan on. Tuhan Jesus mamasu-masu hita haganupan. Majelis Jemaat pakon haganup kuria padaskon selamat ulang tahun bani na marulang tahun, mulai tanggal 11 das hubani 17 Maret 2024, ai ma Diondo Anugrah Sinaga, tanggal 11 Maret, Bapa Jasudi Damanik, Bapa Rido Pandapotan, tanggal 14 Maret, Rolahi Isura Purba, tanggal 14 Maret, Erni boru Sipayung, Kevin Arnoid Purba, pakon Renata Aeknatio Simanjorang, tanggal 16 Maret, Inang Rosmaida Tambunan, Bapa Julfiter Irwando Damanik, Bapa Sintua Jaisar Medinoah Saragih, Inang Evi Rusdiah Damanik, Andreas Fernanda Sipayung, pakon Elazaro Darius Golkas Sipayung, na marulang tahun tanggal 17 Maret. Panjang umur, hidup berkelimpahan, janah diberkati oleh Tuhan. Na berikut ni, ipadas hanami na martugas Minggu tanggal 24 Maret 2024, ai ma parambilan Pendeta Jemi Raya Saragih, paragenda Bapa Sintua Andreas Sinaga, pandoding Inang Sintua Martina Girsang, partingting Bapa Sintua Sudirman Girsang, parmusik Bapa Sintua Yan Saputra Sitio, song leader Inang Roselinda Purba, Inang Mei Sipayung, pakon Inang Reta Rajagukguk. Prokes pakon penerima tamu, calon sintua Axel Saragih, calon syamas Betty Saragih, pakon syamas Horasman Sinaga. Galangan, Bapa Sintua Abdianto Hulu, Bapa Sintua Andreas Sinaga, pakon Inang Samas Paulina Lumbantoruan. Keamanan pakon parkir, Bapa Samas Raja Dingding Girsang, Bapa Sintua Rap Mulia Saragi, pakon Bapa Charis Martin Purba. Koordinator ibadah ai ma Sintua Raymond Simanjuntak. Na marambilan ibadah pagi tanggal 24 Maret ai ma Evangelis Anto Cai B.Div, na marambilan ibadah kebaktian sore ai ma Evangelis Jenny Wu M.Th. Selanjutni untuk partonggoan sektor 1 das hubani sektor 6, boi itori hita kertas tingtingta lembar 2. Sektor Jerusalem, na manjabui keluarga Hendra Purba, parambilan Sintua Tionas Situmeang, paragenda Sintua Rosma Silitonga. Sektor Betlehem, tuan rumah keluarga Nyonya Wardi Sinaga, parambilan Pendeta Flora Hutagaol, pakon paragenda Sintua Wandris Purba. Sektor Betani, tuan rumah keluarga Nyonya Sintua Jekonia Saragi, parambilan Sintua TM Purba, paragenda Bapa Pansius Aritonang. Sektor Galilea, tuan rumah keluarga Ivan Marwis Sumbayak, parambilan Inang PW Narsinta Manik, pakon paragenda calon Sintua Ratna Saragi. Sektor Jeriko, tuan rumah keluarga Sintua Edu Riswan Purba, parambilan Sintua Edison Sidadolok, pakon paragenda Bapa Jeffrey Saragi. Sektor Makedonia, tuan rumah ai ma keluarga Julfiter Damanik, parambilan Pendeta Jemi Raya Saragi, pakon paragenda Sintua Alven Saragi. Untuk laporan keuangan, boi idah hita bani kertas tingtingta halaman 2 pakon halaman 3. Atap adong na hurang pas, boi menghubungi PMJ atap bendahara jemaat. Selanjutnya basa nami untuk tingting warta kegiatan jemaat, na parlobei, sermon kuria ibahen hari Kamis tanggal 21 Maret 2024 pukul 17 WIB, ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 31 Maret 2024. Nomor 2, angkat sidi, ibahen hari Minggu tanggal 24 Maret 2024, ibahen hita do acara angkat sidi hubani niombahta na dob lulus belajar sidi. Jadi sadalan hujai, ibahen do JR sidi hari Sabtu tanggal 23 Maret jam 15 WIB i gereja on, ase haganup orang tua pakon niombah na sidi diwajibkan roh mengikuti JR on. Nomor 3, sakramen horja banggal na pansing dibahen Jumat Agung tanggal 29 Maret 2024. Halani ai ase iparsiapkon hita ma uhurta pakon hadirionta. Selanjutni nomor 4, bani tanggal 7 April 2024, ibahen hita do sakramen pandidion i kuria on, atap ise na sihol pandidihon niombahni ase mendaftar ma hubani PMJ. Nomor 5, PA Inang ari Selasa, bani hari Selasa tanggal 19 Maret 2024, ibahen do PA Inang ari Selasa, marianan i gereja masuk jam 16 WIB, parambilan PW Narsinta Manik. Nomor 6, PA Inang sektor Jeriko ilaksanahon bani Sabtu 23 Maret, tema peranan perempuan dalam pelayanan, pengkhotbah Sintua Jerni Purba. Selanjutni PA Inang sektor Makedonia, iadongkon Sabtu 23 Maret 2024 jam 17 WIB, i rumah Nyonya Ronaiklan Haloho, tema Tenang di Tengah Badai, pengkhotbah Sintua Untung Suseno. Selanjutni, panitia ulang tahun GKPS Padang Bulan pa-60 tahunkon. Domma ibentuk panitia HUT pa-60 tahunkon, ase tonggohon hita, janah dukung hita sidea mangkorjahon horja pelayanan on, ai ma, Ketua calon Sintua Joni Verson Sinaga, Wakil Ketua Sintua Sudirman Girsang, Sekretaris calon Sintua Jan Harapan Purba, pakon Bendahara calon Sintua Yan Rudi Saragi. Selanjutni pembinaan calon parhorja ilaksanahon sadari on Minggu 17 Maret 2024. Siluk kaluar Minggu, Ai ma salah sada kegiatan na wajib idihuti calon parhorja, ase roh ma haganup topik parhorja na gabe pasu-pasu, narasumber Pendeta C.H. Purba. Nomor 10, berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang simatua ni Bapa Febrianson Sumbayak, Sektor Galilea, bani Sabtu 16 Maret 2024 i Labuhan Batu Selatan. Tonggon hita ase keluarga tinadingni ibere Tuhan gogoh janah podas tarapoh. Tingting tambahan, bani inang, undangan rapat laporan pertanggungjawaban atap LPJ inang Resort Polonia, na iadongkon bani ari Minggu tanggal 24 Maret 2024, parmasuk pukul 12.30 WIB, siluk kaluar Minggu, marianan GKPS Tanjung Rejo. Acara, laporan pertanggungjawaban tahun 2023 pakon program kerja tahun 2024 inang GKPS Resort Polonia. Tori hita untuk kertas tingtingta piga-piga na tartulis untuk teknis ibadahta hari Minggu, ase pardiatei hita, janah ihorjahon hita ase ibadahta lambin dear. Ai ma tingting hubanta minggu on, ase pasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, martonggo ma hita. Kembali kami datang ke hadapan-Mu, Tuhan. Kami mau mengucap syukur, berterima kasih atas setiap kebaikan Tuhan yang masih Tuhan terus nyatakan di hidup kami masing-masing. Ketika pada hari ini kembali Tuhan mengumpulkan kami, boleh beribadah bersekutu bersama saudara-saudara kami di gereja ini. Terima kasih buat kesempatan ini ya Tuhan. Terima kasih buat kesempatan yang indah yang masih Tuhan berikan bagi kami. Saat ini kami mau berdoa kepada Tuhan, kami mengucap syukur juga buat jemaat Tuhan, saudara-saudara kami yang Tuhan tambahkan usia 1 tahun dalam seminggu yang lalu ya Tuhan. Kami bersyukur penyertaan Tuhan bagi saudara-saudara kami. Kami bersyukur Tuhan yang terus memberkati kehidupan mereka. Dan kami terus berdoa Tuhan yang pimpin dalam setiap kehidupan ke depan, Tuhan yang memberkati dalam setiap rencana-rencana mereka. Tuhan berkati kesehatan mereka, supaya setiap saudara-saudara kami semakin hari semakin bersyukur atas kasih yang Tuhan berikan dalam hidup mereka. Dan saat ini juga ya Tuhan, kami mau menaikkan doa-doa permohonan kami kepada Tuhan buat setiap pergumulan-pergumulan yang sedang kami hadapin di tengah-tengah jemaat kami ini, Tuhan. Beberapa jemaat kami yang sedang bergumul akan kesehatan, Tuhan yang memberkati ya Tuhan, saudara-saudara kami jemaat Tuhan yang sedang dalam kondisi sakit maupun pemulihan. Biar Tuhan yang memberkati setiap pengobatan yang sedang dikerjakan. Tuhan yang memberi kesabaran dan sukacita buat saudara-saudara kami, supaya dengan hati yang bersukacita berserah kepada Tuhan, saudara-saudara kami boleh semakin pulih dan semakin baik ya Tuhan. Terus kami bersyukur buat Bapak Sintua Eduard Purba yang sudah boleh kembali ke rumah dan untuk selanjutnya pemulihan di rumah, Tuhan yang terus memberkati. Kami berdoa buat Inang Erda Manik dan juga Bapak Gustaf dan juga Inang, bahkan beberapa mungkin jemaat yang tidak kami sebutkan satu persatu yang sedang dalam masa pemulihan. Tuhan yang memberkati setiap proses pengobatan yang dilakukan, supaya semuanya berjalan dengan baik. Kami berdoa juga Tuhan, jika dalam jemaat kami sedang bergumul di tengah-tengah pekerjaan, Tuhan yang memberkati kami juga boleh mengerjakan setiap pekerjaan yang sudah Tuhan percayakan bagi kami. Kami boleh menjadi saksi Tuhan di tengah-tengah pekerjaan kami. Kami berdoa buat jemaat Tuhan yang sedang bergumul tentang keluarga, mungkin anak, mungkin apapun itu ya Tuhan. Biar Tuhan juga memberi kami pengharapan bahwa kami punya Allah yang luar biasa, yang lebih besar daripada setiap pergumulan yang sedang kami hadapin. Dalam setiap apapun yang sedang kami hadapin, Tuhan, biarlah Tuhan yang memberkati kami, memberi kami pengharapan terus kepada Tuhan untuk menyatakan setiap pergumulan kami dan meminta kekuatan daripada Tuhan untuk berjalan bersama Tuhan melalui setiap pergumulan yang sedang kami hadapin. Kami juga berdoa pada saat ini, Tuhan, buat keluarga Bapak Febrianson Sumbayak. Di tengah duka yang sedang mereka hadapin, di tengah keluarga besar mereka, karena orang tua yang sudah Tuhan panggil terlebih dahulu. Tuhan yang memberi penghiburan, kekuatan buat seluruh keluarga besar. Tuhan yang memberkati setiap acara demi acara yang berlangsung, supaya semuanya semakin mendatangkan kekuatan buat keluarga yang ditinggalkan. Dan Tuhan yang terus menghiburkan hari ke sehari bagi mereka, ya Tuhan. Kami juga mau berdoa pada saat ini, Tuhan, untuk beberapa program di gereja kami ini, ya Tuhan. Kami bersyukur buat pemilihan vendor untuk pengadaan bangku gereja yang sudah disepakati. Tuhanlah memberkati program ini, ya Tuhan. Tuhan memberkati setiap kebutuhan-kebutuhan dana yang dibutuhkan, yang masih dikumpulkan untuk pengadaan bangku gereja ini, supaya semuanya boleh terkumpul dengan baik dan setiap program ini, ya Tuhan, boleh terlaksana dengan baik juga. Kami juga bersyukur untuk panitia hari ulang tahun yang sudah terpilih, ya Tuhan. Kami mau berdoa buat saudara-saudara kami yang terpilih, Tuhan memberkati mereka dengan hikmat yang daripada Tuhan, memimpin dalam setiap pengerjaan program-program untuk acara ulang tahun gereja ini, ya Tuhan, supaya semuanya mendatangkan sukacita dan kemuliaan bagi nama-Mu, ya Tuhan. Bahkan, ya Tuhan, kami terus mau berdoa buat gereja kami ini, ya Tuhan, GKPS Padang Bulan. Tuhan yang terus memberkati gereja ini, boleh menjadi wadah dan tempat kami bersekutu. Tuhan memberkati saudara-saudara kami, orang-orang yang berada di sekitar gereja ini, supaya semuanya mendukung kami dalam keamanan untuk menikmati setiap ibadah di gereja ini. Tuhan pimpin ibadah yang terus terlaksana di gereja ini, ibadah pagi, ibadah siang, ibadah sore, ibadah sekolah minggu, ya Tuhan. Tuhan memberkati setiap anak-anak Tuhan yang melayani. Tuhan yang memberkati setiap hamba Tuhan yang menyatakan kebenaran firman Tuhan. Kepada-Mu kami serahkan semuanya, ya Tuhan. Begitu juga kami berdoa buat pimpinan majelis jemaat gereja ini, bahkan setiap majelis jemaat, Tuhan memberkati, boleh mengerjakan tugas dan tanggung jawab kami dengan takut akan Tuhan. Terpujilah Engkau, Tuhan Yesus, ini doa kami, di dalam dan demi nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sihol ma tangaronta Ambilan Na Madear i tongah-tongahta, na ipadaskon Bapa Pandita Jan Jonner Sinaga. Alo-alo hita ambilan tongah-tongahta, marhitei na mandoding hita bani doding Haleluya nomor 350, ayat 1 pakon 2, Holong na humbani Tuhan. Holong na humbani Tuhan, na roh hubani Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in. Sai sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Dosa pakon kuasani ampa sipangagou in, sai marhoih do ganupan bani paruntolon in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Dosa pakon kuasani ampa sipangagou in, sai marhoih do ganupan bani paruntolon in. Sai sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Martonggo hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu, Bapa na i surga, marhitei Kristus. Halani holong-Mu Tuhan, ijalo hanami hagoluhan ronsi nuan. Ipadas Ham hanami hu rumah-Mu bani sogod ni ari on. Janah nuan domma radei hanami laho manangihon Ham, manjalo hata na mapansing in marhitei juak-juak-Mu. Ajari Ham hanami mangarusi hata-Mu na sihol jaloonnami, ase boi itangkap hanami hasintongan na humbani hata-Mu in. Janah bere Ham bannami gogoh mandalankon ronsi mangkagoluhkon hata-Mu. Bapa na i surga, domma radei hanami laho manangihon Ham, marsahap ma Ham bannami kuria-Mu na martumpu on. Marhitei Kristus balosi Ham ma tonggo eleknami, Bapa. Amen. Salom banta ganupan. Bapa inang ge na maposo na hinarga ni Tuhanta, hata ni Tuhan ambilan banta bani minggunta sadari on, ai ma humbani Jeremia, bindu 31, ayat 35 das hubani ayat 37. Marhitei topikni seng mubah-ubah hatotapan ni Naibata. Dear basa hita teks on margantih-gantih, ahu parlobei dob ai nasiam, nai ma das hubani na salosei ibasa hita teks on. Hupungkah ma. Sonon do hata ni Jahowa na mambere mataniari gabe panondang arian, anjaha na manotapkon bulan ampa bintang gabe panondang borngin, na manggunsang laut gabe marhasak gilumbangni, Jahowa Zebaot do goranni. Sonon do hata ni Jahowa: Songon langit na i babou ai seng tarsibar, anjaha onjolan ni tanoh na i toruh ai seng tarpareksa, sonai do seng tarambukkon Ahu ginompar ni Israel, age pe sonai haganupan na binahen ni sidea ai, nini Jahowa. Olat jai ma das ni hata ni Tuhanta na martuah, ai ma na mambogei hata ni Tuhan, marimbagaskon ronsi mandalankon ibagas goluhni. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta, domu hubani topikta seng mubah-ubah hatotapan ni Naibata, tontu sungkun-sungkun banta sonon. Pasal aha do hatotapan ni Naibata na seng mubah-mubah ai mangihutkon teks on? Balosni boi jumpah hita bani ayat 36b pakon 37b. Age hubasahon, sonai do ginompar ni Israel seng anjai maronti songon sada bangsa i lobeihu sadokah ni dokahni. Ayat 37b, sonai do seng tarambukkon Ahu ginompar ni Israel, age pe sonai haganup na binahen ni sidea ai. Jadi na seng mubah-mubah ai, seng maronti, totap ai ma pangakuan pakon pangkaholongion ni Naibata hubani umatni. Bani konteks ni ambilanta Israel, age pe sidea lang satia. Janah memang hataridahan ni lang satia ibotoh hita do ai. pambuangan ni sidea hu Babel. Tapi nini hata ni Tuhanta, hot do, seng mubah-ubah, totap do pangakuan ni Naibata, holong ni Naibata hubani umat-Ni ai. Songon sonaha Naibata Jahowa Sebaot mangaturhon pakon manotapkon ase totap mataniari marsinondang bani panorang siang, ase totap bulan bintang marsinondang bani panorang borngin, ase manggunsang laut. Sonai ma totap ni pangakuan ni Naibata hubani umat-Ni ai i tongah-tongah ni keterbatasan ni sidea. Songon sonaha Naibata do hansa na mambotoh sibaran ni langit, sonai age onjolan ni tanoh on, anggo i lobei ni jolma pada prinsipni misteri do ai, rusia do ai ukuran ai, lang tarsibar ai bani jolma. Tapi sonai ma rusia ni holong ni Naibata hubani umat-Ni, totap do ihaholongi, age pe sidea lang satia. Bayangkon nasiam, luar biasa, Bapa Inang, sonaha Tuhanta pataridahkon habanggalon ni kuasa pakon holong-Ni marhorja bani bangsa-Ni. Janah ai do na gabe barita malas ni uhur banta sadari on. Anggo terjemahkon secara sederhana, hot do, totap do pangakuan ni Tuhan, holong ni Tuhan hubanta sebagai umat-Ni i tongah-tongah ni keterbatasanta, i tongah-tongah ni kelemahanta, i tongah-tongah ni segala keadaanta na hurang lobih bani goluh on. Sanggah hurenungkon teks on, taringat do ahu bani lagu Batak na marjudul Sapala Naung Hupellit. Mungkin ise nasiam pencinta lagu Batak, ibotoh nasiam do piga-piga syairni ai, janah syair refrenni sonon: Sapala naung hupellit, sapala naung hutodo, manang aha pe na masa, hop kopokku do ho. Pos ma roham, ndang tadingkononku. Atap ise na mangarangi lang hubotoh. Tapi bagas pikiranku, na mangarang lagu ai, atap pe na mambogei lagu ai gabe inspirasi bana mangkaholongi hinaholonganni, age pe naha keadaanni. Janah hubayang-bayangkon, Bapa Inang, gena maposot. Sedangkan jolma mambotoh na sonai ai. Jolma mangkaholongi na hinaholongan na dob ipilih, na dob itodo. Samintolah ma Tuhan na sonai banggalni, holongni, na so tararusi ahu, tapi fakta ialami hita. Sehingga boi hatahononta hubani umatni mangkatahon, sapala hupilih hanima, sapala hutodo hanima, atap aha pe na masa bannima, huhopkop do hanima. Lang hubotoh naha nasiam orang tua nami na lobih tua humbannami mangkopkop niombahta be. Yakin ahu, age pe domma marrumah tangga niombahta, anggo idah hita songon na mokik-okik do, iparpala-palai hita do kan. Bayangkon nasiam. Age pe domma ipakawin hita niombahta, tapi songon na metep do pargoluhanni. Marpala-pala do hita mangkopkop age pe domma kawin. Ham pe boi sonai, apalagi Tuhan. bani goluhta mandalankon ai. Janah buktini bani umat Tuhan mangihutkon konteks ni ambilanta, ingat hita do. Sonaha Tuhan paluahkon umat Israel hun Babel age pe domma 70 tahun. Ipimpin Esra Nehemia mulak hu Jerusalem, mambangun tembokni, mambangun rumah panumbahan, mambangun kotani. Janah bani konteksna sebagai umat Tuhan, sonaha Tuhan manghargai ham pakon ni ahu, na terbuang ibagas pardosaon, halani hajungkatonta bei. Ibere banta hagoluhan ibagas Kristus. On do porlu irenungkon hita humbani ambilanta on. Tuhanta sadari on mangkatahon bamu pakon ni bangku, ei bapa, ei inang, hai lansia, hai pemuda, hai anak-anak, sapala na dob hupilih nasiam. Huhopkop do nasiam. Ulang ragu. Janah ai ma barita malas ni uhur, bahwa seng mubah-ubah pengakuan pakon holong ni Tuhan hubani umatni i tongah-tongah ni keterbatasan. Hubanta selaku pemilik iman Kristiani, iakui hita do sonaha habanggalon ni kuasa pakon holong ni Tuhan marhorja bani goluhta on. Maronjolan hubani na lang mubah-ubah pangakuan pakon pangkaholongan ni Tuhan hubanta. Talar do habanggalon ni kuasa pakon holong ni ai marhorja banta. Nini bani Bibelta, ipilih do hita sanggah galek ope hita. Sanggah mardosa hita, ipilih do hita. Bani teks na legan, ipilih do hita ibagas Kristus paima itombe dunia on. Bayangkon nasiam. Paima itombe dunia on, domma ipilih ham pakon ni ahu. Kan luar biasa banggal ni kuasa pakon holong ni Tuhan. Ipilih gabe bangsa na mapansing, nini bani 1 Petrus 2 ayat 9 ai. Harajaon hamalimon. Ipilih halani idop ni uhur ni tumang. Mase boi na sonai ai? Laho mambuktihon seng mubah-ubah. Totap do pangakuan pakon pangkaholongan ni Tuhan hubani umatni. Maronjolan hubani pengakuanta na sonai ai, talar do homa ni banggal ni kuasa pakon holong ni Tuhan bani goluhta be. Idah hita do ai. Ise nasiam songon ahu parhuta-huta? Idingat hita do sonaha minim ni fasilitas ibere orang tuanta pasikolahkon hita. Kecuali mungkin anggo domma lahir i kota ia, humbani keluarga na berada, tapi anggo hita parhuta-huta, ingat hita do ai, naha minim ni fasilitas laho berjuang hita marsikolah. Anggo SD i huta dope mungkin, SMP domma laho agak hu kota, SMA das hubani kuliah. Tapi buei do humbani nasiam na sukses. Buei do humbani nasiam na berhasil, bapa inang, sungkun-sungkunku sederhana, mase boi na sonai ai? Iakui ham do paboa seng mubah-ubah pangakuan pakon holong ni Tuhan bamu, ase boi ham tampe bani na sonai ai? Marhorja do kuasa pakon holong ni Tuhan bani goluhta on. Age pe dengan minim fasilitas marsikolah sapari, tapi boi nasiam buei sukses. Hubotoh do i kuria on bahat do doktor, marhorja adong na i perguruan tinggi pakon na legan. Hubotoh do keluargani tangkas, tapi boi sukses, ise mambahen ai? Hubanta sapari na marrumah tangga, marrumah tangga mulai mandasor. Botoh nasiam do mandasor? Anggo isobut mandasor, lang dong supporting humbani orang tua. Anggo mungkin sonari hita pakawinhon niombahta dong, adong mobilmu, adong don rumahmu. Kan ai do. On usahamu, anggo lang dong misalnya jadi tak pegawai ia. Tapi anggo mandasor ma sapari marrumah tangga, anggo ai paling-paling ma ipaborhat hudon, balanga, piring, ai pe dua do, lape dong niombah kan? Boras sakaleng, panggilingan, ai ma na mandasor. Tapi bayangkon ham sonari kedudukanmu, heran do ham mangidah ham? Heran do ham mangidah goluhmu bapa inang? Mase boi heran ham? Lang tarbayangkon aha na jumpah ham bani goluh on. Mobil dong, rumah dong, semua lengkap. Hunja roh ni ai? Pak do ham mangidah ai? Seng mubah-ubah pangakuan pakon holong ni Tuhan banta i tongah-tongah ni na mandasor ham mambangun rumah tangga. Marhorja do kuasa pakon holong ni Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta. Hita orang tua na dob pasikolahkon niombah. Sanggah ragat ni niombahta marsikolah, gati do hita sangsi. Naha, saut do nani on holi, apalagi minim do homa ni dananta. Sipata manraih do hita hubani tetangga manginjam. Tapi ai do bagas pikiranta, saut do nani niombah on holi sikolah ni on, apalagi dong dua tolu na kuliah salihab, serentak. Akhirni tampe do haganupan. Mase boi na sonai ai? Anggo au sebagai pandita yakin, marhorja do Tuhan pataridahkon kuasa pakon holongni bani goluhta. Janah ai ma bukti ni pangakuan pakon pangkaholongan ni Tuhan na so mubah-ubah bani kehidupanta. Buei ope na boi buktihon hita bani kehidupan on. Pengalaman-pengalaman na nyata, na konkret bani ruang lingkup na berbeda sepanjang goluhta sonari, janah yakin au age hu lobei ni ari on. Janah ai do barita malas ni uhur banta sadari on marhitei ambilan on. Sepahit-pahit hidupmu, sekali lagi, sepahit-pahit hidupmu, ternyata Tuhan siap mengasihimu. Bapa inang hita haganup na hinarga ni Tuhanta, anggo ai ma pengakuanmu pakon pengakuanku, paboa na totap do pangakuan pakon pangkaholongan ni Tuhan hubanta on, seng mubah-ubah. Ipatalar do ai bani habanggalon ni kuasa pakon holong ni marhorja banta be. Anggo ai ma tongon-tongon pengakuanta, siotikan adong dua konsekuensi na porlu ijaga ham pakon hujaga. Konsekuensi na parlobei maningon jaga hita, ase ulang ham madabuh pakon ni au mencari pertolongan na legan, mencari pangurupion na legan, mencari alternatif na legan, mencari sipaluah na legan, mencari naibata-naibata na legan. Mase pala icari na legan sementara domma iakuhon ham lang mubah-ubah holong ni Tuhan? Hupaingat on halani memang ai do pengalaman di konteks ni umat Tuhan bani panorang ai. Janah ai do ase ipadas Jeremia on hubani sidea, halani icoba umat Tuhan mencari alternatif hubani dewa-dewa Baal, sehingga ipatangkas ambilan on. Jadi jaga ham pakon ni au. Anggo tongon-tongon do salinari iakui ham, tongon-tongon do ihaporsayai ham bapa inang, seng mubah-ubah pengakuan pakon holong ni Tuhan i tongah-tongah ni keterbatasanta. Halani ai hindari ham ma, padaoh ham ma dirimu. Atap sadihari pe ai, ulang tergoda ham mencari Naibata, Naibata na legan atap bentuk aha pe ai. Sipaluah, Sipaluah na legan atap bentuk aha pe ai. Ai ma na parlobei, jaga ham. Dob ai na paduahon, maningon jaga do ham pakon ni ahu. Anggo tongon-tongon do iakui ham, Tuhanta ai Tuhan na mangkargahon hita, na mangkaholongi hita i tongah-tongah ni keterbatasanta. Ulang ham madabuh pakon ni ahu hubagas kecenderungan mansalahkon Naibata, sanggah maruntol ham. Sanggah bergumul ham pakon ni ahu. Sanggah roh sitaronon na parah misalni. Na agak ni pardabuhni, kan boi do ham madabuh pakon ni ahu, ah, lang be holong Tuhan bannami. Ipaturut do na masa on sonon. Ipaturut do niombahkon sonon. Ipaturut do keadaan-nami sonon, ah, lang be holong Tuhan, domma itadingkon Tuhan hanami. Jauhlah itu dari kita. Na boi ibaen ham pakon hubaen, sanggah bergumul ham i tongah-tongah ni paruntolon, bapa inang, ai ma koreksi ibagas kehidupan. Bisa saja karena kelemahan, kekurangan, kesalahanta, sehingga kita mengalami pergumulan. Atau bisa saja halani jolma sebagai manusia yang fana, sehebat-hebat ni rancanganni, sehebat-hebat ni persiapanni, sehebat-hebat ni pambahenanni, pada dasarnya tidak sempurna. Dan ketika kita mengakui tidak sempurna, di situ bisa gagal. Anggo sonai do, dearan ma hot i jolom ham pakon hujolom. Aha na isobut hata ni Tuhanta sadari on? Seng mubah-ubah pangakuan, pangkargahon, pangkaholong ni Tuhan hubanta sebagai umat-Ni. Jolom hita ai poltik bani goluhta. Sehingga pori pe maningon ibolus hita paruntolon, maningon ibolus hita pergumulan. Tapi na dua hal ai boi hindari hita. Ihindari hita mencari alternatif penolong yang lain, ihindari hita menyalahkan Tuhan dalam hidupta. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta, anggo sonai do iarusi hita ambilanta on, aha ma perenungan-perenungan na boi boanonta mulak hu rumahta be mangihutkon teksta sadari on? Adong piga-piga hal na huidah, berbagi pengalaman iman hita merenungkon teks on, gabe kekuatanta manoruskon goluhta. Perenungan na parlobei sonon. Ase boi hot tetap tenger ni uhurta paboa tongon do seng mubah-ubah pangakuan, pangkargahonon, pangkaholongon ni Tuhan hubanta be, ase poltik i jolom hita ai, maningon mantapkon hita pangarusionta paboa hita on ai ma milik ni Tuhan. Hita on ai ma umat Tuhan. Mantapkon hita pangarusionta pasal kepemilikan ni Tuhan hubanta. Sasintongni kan, tingki tardidi pe hita domma ijalo hita ai. Anggo idingat hita misalni Haleluya 96 ayat 3, tangkas do isobut, seng ahu ompung ni ahu dob na tardidi ahu. Bani goran ni Tuhan na marhioi ahu, mardomu ahu bani Jesus in rap pakon kuriani, ginomgomanni ahu. Domma ijalo hita ai sanggah pandidion, age pe tardadak hita waktu dakdanak tardidi, sanggah mamboan niombahta tardidi pe, bahwa lang be ham simada dirimu. Tapi Naibata do simada ham. Naibata do pemilik banta be. On do porlu jolom hita, bapa inang. Sebagai milik ni Naibata, bahkan domma ibere harga na mahal manobus ham, manobus ahu, Ai ma harga nyawa ni Yesus. Naha, sedangkan harga na mahal domma ibere manobus ham pakon ni ahu. Yakin ham, ipatuah ham ma parapar? Niuhur ulang. Itadingkon Tuhan ham? Niuhur ulang. Masa itadingkon Tuhan hita na dob itobus sonai dengan mahal? Lang itadingkon Tuhanta. Iramotkon do hita. Ijaga do hita. Sapala na dob ipilih hita. Sapala na dob itodoh hita. Atap aha pe na masa, ihopkop Tuhan do goluhta on. Maningon ijolom hita poltik pangarusion na sonai an. Ase yakin hita botul-botul, bapa inang, tongon do. Seng mubah-ubah pangkargahonon, pangakuan pakon pangkaholongan ni Tuhan goluhta on. Ai do kekuatan banta manggoluh. Ai ma na parlobei, mantapkon ham ma ai bani dirimu. Aku ini milik Tuhan. Dan sebagai milik Tuhan aku ini yakin di dalam penjagaannya. Tontu lang pitah sahap ai kan? Ulang homa songon hasomanta mangkatahon, "Aku anak Tuhan, aku anak raja," tapi parlahoni songon anak ni pembantu do kan? Bangga do ia anak Tuhan, bangga do anak raja, tapi lang terlihat bani parlaho, tontu lang sonai maksudnya. Tapi lang mamantapkon sonai ma Tuhan mangkargahon hita. Dob ai na paduahon, bapa inang, maronjolan hubani na lang mubah-ubah pangkargahonon pakon pangkaholongan ni Tuhan bani goluhta on. Lang ipengaruhi keadaanta. Maningon boi ai be kekuatan bamu untuk tidak berputus asa di tengah pergumulan. Untuk tidak menyerah dalam keadaan apapun yang kita hadapi. Maningon boi ai gabe kekuatan bani goluhta on. Ase lang mandolei bani goluh on. Maningon boi age jaminan bani goluhta on. Totap bertahan i tongah-tongah ni suka duka kehidupan yang kita alami. On maningon poltik ijolom hita i tongah-tongah ni kehidupan na penuh dengan tantangan. Dob ai na patoluhon. Anggo pengalaman bani konteks ni khotbahta kan akhirni itindaklanjuti Naibata do banggal ni holongni ai, banggal ni kuasani ai, hataridahan na lang mubah-ubah ai, marhite na terjadi pemulihan kembali dari pembuangan ke Jerusalem. Ai ma hataridahanni. Halani ai maningon pag hita mangkatahon bani dirinta, bani prinsip ni goluhta, sirsir do Tuhanta menindaklanjuti bukti holongni na so mubah-ubah ai. Menindaklanjuti bukti pengakuanni na so mubah-ubah ai bamu. Marhitehon ni bage ni pemulihan bani kehidupan on. Pemulihan parduitonta, pemulihan kesehatan, pemulihan relasi yang terganggu i tongah-tongah ni famili, pemulihan iman yang mungkin surut halani pergumulan, pemulihan banyak hal. Tetapi ingat, ase boi irasahon ham ai. Mari kita jujur, penuh tulus mengutarakan semua pergumulan kita kepada-Nya. Patugahkon haganupan pergumulanta hu-Bani. Tulus hita patugahkon ai, jujur hita bani Tuhanta. Ijai ma hita boi mangidah pengalaman Tuhan mengadakan pemulihan bani goluhta on. Na terakhir, bapa inang, anggo tongon-tongon ma iakui ham, tongon-tongon ma ialami ham, na lang mubah-ubah pengakuan pangkaholongi ni Tuhan, talar do habanggalon ni kuasa pakon holongni hubanta selaku umatni, anggo tongon-tongon do iakui ham satia do Ia hubanta, sonari ma panorangni. Tugasmu ma pakon tugasku memberlakukan apa yang diberlakukan Allah. Mengerjakan apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Sonari ma horjahon hita aha horja ni Tuhan ai bani goluhta on. Artini ai, mau tidak mau, gabe halak na setia ma ham pakon ni Ahu. Sapala domma ipilih ham gabe parhorja i kuria, i GKPS-ta on, satia ma ham songon Tuhanta satia. Sapala domma ipilih ham GKPS-ta on gabe ibu rohani bamu, satia ma ham bani GKPS on. Sapala ipilih ham pasangan hidupmu, atap naha pe rupani dob matua ia, tak na lobangon pe bodas, satia ma ham bani pasanganmu. Au baru mambasa Facebook ni kawan. Nini, halani marujung goluh sin rumahni, terima kasih Tuhan. Karena aku setia, pada akhirnya hanya kematian yang memisahkan. Tapi hutanda do kawan on, asal pajumpah pakon sin rumahni on bahatan martinggil do. Bahatan marsoal do. Anggo tahanlah sekian menit duduk bersama i teras, syukur. Tontu lang ai satia. Satia bani pasanganta lang singgan salinari. Boi bertahan, hanya kematian memisahkan. Lang ai. Satia bani pasanganta, naham riap tiap hari. Hidup bersama dengan pasangan kita. Lebih banyakkah ributnya atau lebih banyak rukunnya? Kita yang tahu. Sapala ipilih ham bani horjamu, atap aha pe profesimu ai, ham do mambotoh, satia ma ham bani horjamu ai. Songon Tuhan domma satia hubanta be. Ulang iparguru-guru horjanta. Ihorjahon sadear-dearni. Halani ai na gabe panutup ni ambilanta on, Bapa Inang. Mari kita memberlakukan apa yang diberlakukan Tuhan. Ulang mubah-ubah holongta. Ulang mubah-ubah hasatianta hubani sapala atap aha pe na dob ipilih hita, na dob itodoh hita. Songon sonaha Tuhan pataridahkon seng mubah-ubah holongni, pangkargohononni hubanta. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Amin. Martonggo hita. Terima kasih Bapa, ipaingat Ham hanami marhitei hataMu sadari on. Sonaha pe keadaannami, i tongah-tongah ni kekurangan, keterbatasan, bahkan pardosaonnami. Ternyata lang mubah-ubah pangakuanMu bannami sebagai umatMu, lang mubah-ubah holongMu bannami sebagai na tinobusMu. On ma kekuatan bannami manggoluh. Sedo mangkatahon bebas hanami mangkorjahon semau gue, sesuka hatinami, lang. Tapi gabe kekuatan do on mangkargahon goluhnami. Na sonai Ham satia bannami, maningon satia homa hanami bani kehidupannami on. Holong ateMu Bapa, ase ulang soya pambahenanMu in bannami bei. Irespon balik hanami ma in marhitei kuasa ni TonduyMu mangurupi hanami. Gabe pagori ni kuria, gabe parhorja ni kuria, gabe warga Kristen na totap setia hanami bani goluh on. Holong ateMu mangidah kuriaMu on. Atap aha pe pergumulan na idompakkon sidea, ulang paturut Ham sidea mansalahkon Ham. Ulang paturut Ham sidea Bapa mencari alternatif na legan na gabe haluahon. Halani domma tangkas, domma jonam Ham marsahap bannami sadari on. Seng mubah-ubah pangakuanMu bannami, seng mubah-ubah pangkaholonganMu bannami. Marhitei na sonai ai torus do marhorja, torus do talar habanggalon kuasa pakon holongMu marhorja bani goluhnami be. Terima kasih Bapa. In ma goluhnami, kekuatannami mandalankon kehidupan ibagas minggu on age hu lobeian ni ari on. Ondos ma hanami ganupan kuriaMu on, ramotkon Ham, ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei Kristus, balosi Ham ma tonggo elek nami, Tuhan. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata, sonari ondoskon hita ma galanganta. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanai on. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonMu, marsomba do hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah in, timbul janah pansing do goranMu ijin. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bai goluh sidalananki. HongkasMu nuan siirikhononki, na gabe sulu bani pardalananki. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanai on. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonMu, marsomba do hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah in, timbul janah pansing do goranMu ijin. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan au bai hasintonganMu. Sai ajati Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan na boi haposanki, bai goluh sidalananki. Bokas puluhan siirikkononki, na gabe suluh bani pardalananki. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu Tuhan, mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bai hurang ni paburbuhku, anju Ham ma ahu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon. Ampa hasangapon Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta, bolak do namin sabiun, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabion in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin.